I have uh, just met with Donald Tusk, the president of the European Council, where I agreed an extension to the Brexit process to the end of October at the latest. I continue to believe we need to leave the EU with a deal as soon as possible. During the course of the extension, the European Council is clear that the UK will continue to hold full membership rights as well as its obligations. I know that there is huge frustration from many people that I had to request this extension. The UK should have left the EU by now and I sincerely regret the fact that I have not yet been able to persuade Parliament to approve a deal which would allow the UK to leave in a smooth and orderly way but the choices we now face are stark and the timetable is clear so we must now press on at pace with our efforts to reach a consensus on a deal that is in the national interest